Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Пунэмъёсты ворсаку толэзь ӵоже улыны чаклам уксёез кельтыны курись заявлениосты кутыны кутскизы судъясь приставъёс. Якшур-Бӧдья ёросын тудву азьын тыметъёсты эскерон ужъёс мыно. Татын соос 60-лэсь ятыр. Якшур-Гурт котырын куатьсэ чакласа возёно. Туннэ Ижкарын «Педагог года» элькун конкурслэн валтӥсь люкетэз кутскиз. 56 мурт тужгес устоез луон понна вожвылъяськоз. Ижкар зоопаркын Гоша нимо гондыр сайказ. Со вить толэзь ӵоже кылиз. Кыӵе со шӧдэ ассэ, вералом. Пунэмъёсты ворсаку толэзь ӵоже улыны чаклам уксёез кельтыны курись заявлениосты кутыны кутскизы судъясь приставъёс. Таӵе луонлык катэн юнматэмын 1-тӥ тулыспалысен. Туннэлы улосчиосмы 2000 пала куриськонъёс гожтӥзы ни. Куриськонэз гожтыны луэ кун услугаосъя порталын яке судъясь приставъёс доры вазиськоно. Соку пунэмъёсты ворсаку банк счётын толэзь ӵоже улыны чаклам уксё кутӥське. Туннэ Удмуртиын со 12 000 манетлэсь ятыргес луэ. Нередки случаи, когда в отношении гражданина возбуждено несколько исполнительных производств и достаточно на существенную сумму задолженности. Если раньше у гражданина происходил вычет денежных средств в размере, это обычно 50%, это, естественно, оказывало существенную финансовую нагрузку как на должника, так и для его семьи. Сейчас, воспользовавшись этим правом, гражданин может написать заявление, и, соответственно, мы будем уже сохранять прожиточный минимум, который предусмотрен у нас в Удмуртской Республике. Но вераны кулэ, таӵе луонлыклэсь палэнтэмын алимент тыриськисьёс, административной кылкутон улсын но судлэн пуктэтэзъя штрафъёссэс ворсасьёс. Завьял ёросысь Ягул черкогуртын амбулаториез лэсьтон ужъёс йылпумъяськизы. Сое рос-прос усьтон дорозь кылиз на кадръёсын ужпумез сэртыны-пертчыны. Ягулысь вуж ФАП борды 3000-лэсь ятыр адямиос юнматэмын. Соосты чакланы татын чылкак луонлыкъёс ӧвӧл. Калык уг тэры, ӧнерчиос педиатр но терапевт сяна ӧвӧл. Выль амбулаториез татын тулыс пумын усьтозы. Та дыре эмтӥрлык вуэ но сое интыяло. Татын луоз асьсэлэн вирез эскеронъя лабораторизы. Али анализъёсты ёрос эмъяськонние нулло. Со сяна, бӧлетъёс чакламын кык участковой врачъёслы, кык педиатръёслы, акушеркалы но фельдшерлы. Амбулаторие ужаны лыктэмъёслы коньдонэн юрттэт чакламын. Фельдшер-лаборантлы 300 сюрс манет сётозы, эмсузэръёслы но акушеркалы музъем кесэг висъялозы. Нош вуж ФАП-ез тупатъямзы бере эмчиослы улон интылы пӧрмытозы. Ӵапак туннэ кык ар талэсь азьло шаерамы нырысетӥосыз коронавирусэн черламъёс пусъемын вал. Тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, та дыр ӵоже 162 сюрс пала улосчиосмы ковидэн висизы, 147 сюрсэз йӧназы, 4 сюрсэз улонысь кошкизы. Кызьы ивортэ элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Эльвира Пинчук, туннэ элькунамы висисьёс кулэсмо, берлоез лыдпус 273 адями. Но пандемилэн йылпумъяськемез сярысь вераны вазь на. Унояз кунъёсын выльысь черлам учыръёс будо. Кышкытлык вань, со асьме дорын нош вуоз шуыса. Соин валче вице-премьер вакцинация ортчон сярысь тодэ вайытэ. Туннэлы 675 сюрс пала улосчимы прививкалэсь нырысетӥ компонентсэ яке «Спутник Лайтэз» пуктӥзы. Ревакцинациез 130 сюрслэсь трос адями ортчиз. Якшур-Бӧдья ёросын тудву азьын тыметъёсты эскерон ужъёс мыно. Татын соос 60-лэсь ятыр. Администрациын пусъё, та вакыт чакланъёсъя туэ бадӟым ву шугъяськонъёстэк ортчыны кулэ. Лымыез но, йӧэз но зӧк, вырӟемын ӧвӧл воксё. Анатолий Вахрушев, Як-Бӧдья ёрос муниципал округысь Якшур ёзэтэн кивалтӥсь, берло арняосы ӵем гинэ тыметъёстӥ ортче. Со кыл кутэ куатез понна, ӵапак со мында соос Якшур ёзэтын. Соос вылысьтыз вылаз сыло, и сооссэ особенно учконо. Тань вылысьтыз лэзькомы ке прудэз, обязательно кудӥз улӥяз жингыртӥськом нырысь, кин отын кузёез, сэре вераськом ини, чтоб мед кутоз шуыса со вуэз. Сотэк уг пӧрмы, токма шорысь лэзид ке, ву чальваськоз. Куазь шунгес кариськиз ке, дырды котыртӥ пенен пазялозы. Озьы йӧ вылэ ӵалякгес ву потоз, соку со каньылгес кошкоз, ӵыпетэз вӧсь уз кары. Тань таӵе маска кыскало. Сыӵе маска но. турын шеди. Нош туннэ ёросысь тыметъёс вылын чорыгасьёс кузясько на. Но ву дорозь туж мур пӧртоно луэ, чорыг уг сюры. Сантиметров 80 тӥни до колена, вообще-то, считайте, да, даже метров 20 луоз. Метрлэсь больше луоз, тӥни до колена как раз. Ух, три слоя. Вода, лёд, вода, лёд и ву. Вылаз ву вуиз ке, чорыгез но клевать кутскоз, вуэз ӧвӧл на тани. И не хочет, кислорода не хватает. Тӥни кислорода ӧвӧл. Бадӟым сюресъёсын то вань кислород, татын вуын ӧвӧл. Чорыганы уг лэзё ке но, йӧ 5-10 сантиметр улытозь ветлӥськом, вера воргорон. Соку ини чорыг бусьтыр сюре. Но со вакытозь ог куинь арня мында на чакламъёссэс усьто ёросын. Та нуналлы ваньмаз сямен тыметъёсын, нош соос ёросын 60-лэсь ятыр, 50-80 сантиметр пала йӧ возиське. Подготовку к паводку мы уже начали осенью. Мы объехали все пруды, посмотрели, в каком состоянии находятся гидротехнические сооружения, в каком состоянии находится плотина, ложе прудов. Татьяна Башуева валэктэ, тыметъёсты чаклам сяна, эскероно луэ на Селычка гурт дорысь кык шуръёсты но. Отын Иж но Селычка огазеясько. Бадӟым тудву дыръя отысь ву шугъяськонъёс вайыны улӥсьёслэн коркаоссы дорозь вуыны быгатэ. Разработан план, подготовлены плавательные средства, подготовлены дома для отселения, если будет возможно. Но такого давным-давно уже не было. Мы руководствуемся практикой прошлых лет, и пока у нас всё хорошо проходит. Гужем, сӥзьыл — та вакыт чакламъёсты огазеяно ке, тудву капчиен ортчыны кулэ, малпанъёссэ усьтэ Анатолий Вахрушев. Зол тудву уз лу дыр шуса малпаськомы. Музъем но кынмемын ӧй вал тӥни, гужемзэ пӧсь улӥз но, музъем кӧс. Соин ик малпаськомы, что зол тудву уз лу шуса, ум витьке сое. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс». Тудву кошкон вакыт кыдёкын ӧвӧл ни, со сярысь вера Ижкар зоопаркысь Гоша гондыр. Вить толэзь кӧлэмез бере со сайказ, озьыен, зэмос тулыс вуиз. Али пӧйшур аслэсьтыз вольерзэ эскере, сӥзьылысен со сое ӧз адӟылы, лымыын погылляське, шунды шорын шунтӥське. Зоопаркын ужасьёс Гошаез валтӥсь синоптик шуо, 14 ар ӵоже со сӥзьыл кӧлыны выдыкуз но тол вуэмез возьматэ. Тулыс лыктэмез но ноку шӧдытэк ӧз кыльы. Шӧдӥз ини со туэ март кутсконын, но куазь кезьыт вал бере, со обратно изьыны выдӥз. Али тани шунды луэм бере, со уже ураме потаны кутскиз. Ми солы емышъёс, конечно, тыриськом солэн шумпотыса ураме потэмез мед потоз шуыса. Соин ик со тӥни пота, емышъёс сие, шундылы шумпотэ, и ми валаськом ини, что тулыс вуиз. Тужгес вазь Гоша гондыр тулыспал пумын сайкалляз. Со вал кык ар талэсь азьло. Соку тулыс вазь вуиз, нош туэ шӧдӥське, кемагес кыстӥське. Туннэ Ижкарын «Педагог года» элькун вожвылъяськонлэн кыкетӥ очной люкетэз сӥё-дано усьтӥськиз. 294 мылкыд карисьёс пӧлысь та этапаз 56 мурт шедиз. Со дышетӥсьёс, визьнодасьёс, ватсаса тодон-валан сётӥсь ӧнерчиос но классэн кивалтӥсьёс. Огромное спасибо за ваш колоссальный, профессиональный, очень серьёзный труд. Дышетонъя но наукая элькун министр Светлана Болотникова «Педагог года» элькун вожвылъяськонэз усьтыса, сӥзёнзэ вера залэ люкаськемъёслы. Нош залын вожвылъяськонлэсь заочной люкетсэ пыр потэмъёс, дышетон удысысь 56 ужасьёс. Это элита педагогического образования республики. Это те, кто решился выйти из зоны комфорта, тот, кто рискнул. Не каждый может участвовать в конкурсе. Очень хочу заметить интересных людей, потом, возможно, продвигать дальше в профессии этих людей. Конечно, смотрю всегда на коммуникабельность, профессионализм, умение держать себя. Элькун вожвылъяськон кык арлы огпол ортче, таяз радэ 17-тӥзэ. Конкурсэ 11 номинациос пыртэмын: «Мастер года», «Вожатый», «Наставник» но мукет. Арысь аре улонлэсь куронъёссэ санэ басьтыса выльёсыз ватсасько. Туэ выльёсыз пӧлысь одӥгез «Учитель будущего» номинация. Конкурслэсь заочной люкетсэ потыса, со номинациын вожвылъяськоз Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиысь историяя но обществознанияя дышетӥсь Артём Малинин. Солэн верамезъя, азьпал дышетӥсь предметсэ гинэ тодыны кулэ ӧвӧл, солы котыр ласянь тунсыкъяськись луоно. Со тунсыкъяське туж пӧртэм улон ӧръёсын, со нырысетӥез, кыкетӥез, со кулэ луыны, ну, сыӵе туала информационной технологиосын, вераськыны умой, огкыл шедьтыны. Куинетӥез, нылпиосын огкыл шедьтыны быгатыны кулэ, нылпиос туэ туала нылпиосыз, кызьы, соос туалаесь, мукет сямен уг лу, соин ик соосын одӥг кыл шедьтон понна тыныд но туала луыны кулэ. Артём Малинин, дышетэм сяна, гимназиын кылдытӥз но кивалтэ «Рос-прос» медиацентрен. Отын кылдытэм ужъёссэс, видеоматериалъёсты урокъёсаз кутэ. Со луонлык сётэ пӧртэм ужъёсты одӥг сӧзнэтэ люкаса нылпиослы мургес ивортонъёс сётыны. Со ужан амалэныз Артём тодматоз бадӟым жюриез. 24-тӥ южтолэзе конкурслэн вань 11 номинациосызъя быдэн одӥг вормись тодмо луоз ини. Соос пӧлысь тужгес но устоез элькунмес огъя Россия вожвылъяськонын возьматоз. Светлана Добрякова, Елена Уховская, Павел Яскин, «Иворъёс». Туннэ тодмо луиз туэ ар понна Ашальчи Оки нимо йӧскалык премилэн лауреатъёслэн нимыз. Со сярысь ивортӥзы «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомаз. Озьы ик пумиськонын кенешчиос финн-угор нылкышноослы сӥзем улосвыл куспо форум сярысь но Гербер праздниклы дасяськон пумысен вераськизы. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Котькуд кандидат понна балл куара сётӥсьёс. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомаз Ашальчи Оки нимо йӧскалык премиен пусъён сярысь кенешо. Премия ужазы данъямон, адӟем карымон удмурт нылкышноослы арысь аре сётӥське, но лыдэ басьтӥське валтӥсез — адямилэн мерлыко ужын азинсконъёсыз. Туннэ «Удмурт кенешлэн» исполкомаз шараязы йӧскалык премилэсь выль лауреатсэ. Со Зинаида Яковлевна Титова, ужысь ветеран, элькунысь культура удысысь дано ужась. Трос аръёс ӵоже тыршиз Пичи Пурга ёросысь газет редакциын. Титова Зинаида Яковлевна, со Пичи Пурга ёросысь, со ас вакытаз, 1980-тӥ аръёс пумын ай, кылдытэмын отын сыӵе литературно-творческое объединение, огъя сыӵе «Пурга гуръёс» шуыса со нимаськиз, о ведь. Со пыр трос аръёс ӵоже туж трос потэмын быгатӥсь, талантливой сыӵе нылпиос. Премилэсь лауреатсэ ӟечкылалозы финн-угор нылкышноослы сӥзем форумын. Улосвыл куспо ужрад радъяськоз 8-тӥ оштолэзе Алнаш ёросысь Улын Сырьезь гуртын. Со куинь ӧръёсъя мыноз: анай кылъя, тазалыкез утёнъя но лулчеберетъя. Нылкышноос вылын туж бадӟым кыл кутон, анай кылэз азинтонын-а, лулчеберетэз утёнын-а, и бадӟым саклык висъяськом на ай со юанъёслы, кудъёсыз герӟаськемын тазалыкез утёнэн. И ӵапак сое эскером асьмеос та площадкаын, сӥземын со луоз Ашальчи Окилы, малы ке шуоно, котьку но пусйиськом Ашальчи Окилэсь вордӥськем нуналзэ. Эшшо одӥгез ужрад — со Гербер праздник. Туэ удмуртъёслэн валтӥсь шулдыръяськон ужрадзы Пичи Пурга ёросысь Кечур гуртын ортчоз. Куноосты тодматозы удмурт гуртъёслэн но воршудъёслэн историенызы. Гербер туэ сӥземын веме йылоллы, удмуртъёслэн валче ужан амалзылы. Со шулдыръяськон амал но, ваньмы ӵош вань ужез лэсьтӥськомы. И та вемелэсь пичи люкетъёссэ тоже озьы ик эскеремы, тани мон музейын ужасько ке, вань пӧртэм веме, корка ӝутон веме гинэ ӧвӧл, шуом, вемен ӵош шорт мисько вал, тодӥськомы, вемен ӵош ӟазе кышко вал, кубыста но сылалто вал вемен ӵош. И тӥни сыӵе улэп карыса традициосты, шуом, ни сям-йылолъёсты та пичи вемелэсь пичи люкетъёссэ ми воршуд площадкаосы но пыртомы. Тодады вайытом, Гербер шулдыръяськон 18-тӥ инвожое ортчоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош шаерамы «Театральное Приволжье» фестивальлэн улосвыл люкетаз вормисьёс тодмо луизы. Оглом вожвылъяськонэ элькунысьтымы нылпиослэн но егитъёслэн театр коллективъёссы но студиоссы пыриськизы. Вал паймымон спектакльёс, кудъёсыз тазьы учкиськод но малпаськод, та, неужели та самодеятельный театр шуыса, со же фестиваль самодеятельных театров, со непрофессиональных театров, и учкиськод но малпаськод, кытысь сомында дыр шедьто адямиос тани таӵе спектакль лэсьтыны, кытысь сомында кужым шедьто, ведь быгатон сомында кытысь шедьто, и паймыса прямо учкиськод. Улосвылъёсын кык номинациосъя вормисьёсты шараязы. Егитъёслэн со Удмурт кун университетысь театр огазеяськонзы но пиналъёслэн Глазкарысь «Луна» нимо студизы. Жюри улосвылъёс пӧлын вормем спектакльёсысь устооссэ быръёз на. Финалын вормисьёс тодмо луозы театрлэн нуналаз, 27-тӥ южтолэзе данъян ужрад ортчоз Ижкарын. «Театральное Приволжье» фестивальлэн валтӥсь ужпумез — тросгес егитъёсты искусствое кыскыны. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.